Azul n Lmasiḥ fell-awen, aytmaten, a tiyessetmatin, a leḥbab i ɣ-d-ittwalin. Tikkelt nniḍen nuɣal-d ar ɣur-wen s ttawil-agi n tiliẓri. Ttmenniɣ ad nili nefsusit fell-awen, ur nettili ara d taɛekkemt ẓẓayen, ad nili nekcem-d s ixxamen-nwen s lferḥ, s lehna n Lmasiḥ. Qqimet-d yid-neɣ daɣen i tikkelt nniḍen di tedwilt-agi, di lqahwa n Dda Qasi, aql-aɣ akked gma Brahim. Tikkelt, meḥsub akka s ticki-agi ad d-iɛeddi Muḥend, ad d-yawi ccahada-ines. Di leɛḍil ad nuɣal ar ɣur-wen, ad s-neḍleb i Dda Muḥend ad ɣ-d-yawi ccna ajdid, ccna i yexdem netta, i s-d-ifka Ṛṛuḥ n Sidi Ṛebbi, s imeslayen-is, s lestil-ines i yexdem, mbeɛd ad nuɣal ar ɣur-wen. Tanemmirt. S lferḥ nrefd asefru, nḥemd isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, ḍmeɛ ar ɣur-k ad yali. S lferḥ nrefd asefru, nḥemd isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad yali. Ay agellid ameqqran, acḥal i yeɛziz yisem-ik. Txelqeḍ lqaɛa d igenwan, d imednuben terniḍ ddem-ik. Ay agellid ameqqran, acḥal i yeɛziz yisem-ik. Txelqeḍ lqaɛa d igenwan, d imednuben terniḍ ddem-ik. Nnig-k ulac win yellan, nebɣa neddu di lebɣi. Temliḍ-aɣ akk iberdan, a wi ɛzizen deg wawal-ik. S lferḥ nrefd asefru, nḥemd isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, ḍmeɛ ar ɣur-k ad yali. Acḥal i neddu ur nefriẓ, netthummu am iderɣalen. Wwin-aɣ wid ur nekriz, i tafat-ik medlen-aɣ allen. Acḥal i neddu ur nefriẓ, netthummu am iderɣalen. Wwin-aɣ wid ur nekriz, i tafat-ik medlen-aɣ allen. Imi ɣer ɣur-k neɛziz, sellek-aɣ a win ɛlayen. Imi ɣer ɣur-k neɛziz, sellek-aɣ a win ɛlayen. S lferḥ nrefd asefru, nḥemd isem-ik a Ṛebbi. S imenduyar necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad yali. Akken d wakken cckeṛ i m-ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Ay ɛziz isem-ik meqqer, yal ass ad yettubarek. Akken ḥmed wakken cckeṛ i m-ɣ-d-tefkiḍ amsellek. Ay ɛziz isem-ik meqqer, yal ass ad yettubarek. Tessufɣeḍ-aɣ-id si cceṛ, ur d aɣ-d-tenniḍ ulamek. Tessufɣeḍ-aɣ-id si cceṛ, ur d aɣ-d-tenniḍ ulamek. S lferḥ nreffed asefru, nḥemmel isem-ik a Ṛebbi. S imenduyen necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad ngali. S lferḥ nreffed asefru, nḥemmel isem-ik a Ṛebbi. S imenduyen necnu, neḍmeɛ ar ɣur-k ad ngali. Neḍmeɛ ar ɣur-k ad ngali. Neḍmeɛ ar ɣur-k ad ngali. Alléluia. Tanemmirt i Sidi Ṛebbi. Lɛaḍima d ccan i netta i lebda. Imi netta kan uma yuɣal ccan meqqren. Tanemmirt a Muḥend, merḥba yes-k. Ṣaḥit a Dda Muḥend. Ibrahim, amek, acu tenniḍ di ccna-agi, daɣen yessferḥen akka, imeslayen-agi igerrzen, yesɛan lmeɛna meqqren? J'ai failli pleurer. Imi deg tedwilt-agi, i yuɣen irgazen ur ttrun akka. Ouais, j'ai failli pleurer. Franchement, Sidi Ṛebbi yesseqdec-aɣ merra, amek ara d-iniɣ, ils utilisent tout le monde. Ils utilisent tout le monde à travers plein, plein de choses. Cwi kan ur d-truḍ ara. Xas akken nesɛa timacwarin, yeɛni, dagi, zemreɣ ad k-t-id-ɛreḍ. Ah, ṭṭfeɣ ciṭṭaḥ iman-iw, axaṭer d argaz, non, non, xaṭi, xaṭi, c'est une blague. Imeslayen ɣef wannect-agi, Muḥend, nekk ḥemdeɣ Ṛebbi, cekkreɣ-t ussan-agi imi ssneɣ, amek ara d-iniɣ, lɛebd-agi i d-yefka Sidi Ṛebbi zdat-i. Yesɛa kra imeslayen, iqqaren tidet dayagi-nni, acu ara k-d-iniɣ, nekkini d ccna-agi, ad neḥmed Sidi Ṛebbi s lferḥ. Dayagi i d-iṭalab ababat akinin, ḥwaǧeɣ kan ay tḥemdeḍ. Nekkini ara k-d-ifken kulci. Ḥmed-iyi, dayagi i ṭṭalabeɣ yes-k. Leḥmadi-agi, Sidi Ṛebbi iqqar-ak, mi ara yi-d-tḥemdeḍ seg wul, leḥmadi ad alint ar igenwan. Acu ara yernuɣ s wayagi? Muḥend iqqar-ak, Sidi Ṛebbi d agellid ameqqran. Yiwen ugellid i yellan. Llan igeldan-agi, igelliden, smeḥt-iyi, surfet-iyi, llan igelliden di ddunit, ma yella yiwen ugellid ameqqran. D netta i yeṭṭfen. Agellid igelliden. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. D agellid ameqqran, d ameqqran. Aɛziz, yernu netta yeqqar-d agellid i yeɛzizen, ugellid-agi i yeɛzizen, yeqqar-d kenwi teɛzizem ar ɣur-i. Twalaḍ, yeɛni, leḥmala-s acḥal meqqret. Akked, bɣiɣ kan ad d-iniɣ, amek i neqqar, miracle, lmuɛǧiza. Ass-agi-nni, lmuɛǧiza ara ḍelbeɣ i Sidi Ṛebbi. Non, mačči ara ḍelbeɣ. Ass-agi lmuɛǧiza, wen-d-iniɣ, tameqqrant n Sidi Ṛebbi. Mačči ay d-yerr, ad d-ibeddel aman n ccrab, neɣ lmuɛǧiza tameqqrant i d-yefka Sidi Ṛebbi, d Lmasiḥ, mmi-s ɛzizen i d-yefka d amsellek. D tagi ziɣ i d lmuɛǧiza tameqqrant. Ḥwaǧeɣ ara lmuɛǧizat nniḍen. Tagi d lmuɛǧiza i qebleɣ seg wul-iw, imi ass-agi-nni Sidi Ṛebbi yefka-yi ad lḥuɣ d mmi-s. Ṣaḥit a Brahim, tebɣiḍ ad d-tiniḍ lmuɛǧiza-agi tugar akk lmuɛǧizat yellan. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ mi d-yusa ɣer ddunit, ixdem aṭas lmuɛǧizat i wakken ad d-ibeggen d anwa i yella. Xaṭer ayen akken ixdem netta ur t-ixdim ara yiwen, iseḥya-d lmeytin, iseḥla iderɣalen, iseḥla ineɛyuba, iseḥla wid iɛeẓgen, ifka i wid yelluẓen ččan, 5000 n yemdanen neɣ ama kter, yeɛni mebla ma ḥseb-d arrac akked tlawin, ččan s snat teḥbulin, s sin iḥewtiwen akked xemsa teḥbulin n uɣrum. ayen i yezmer, yeɛni ibeggen-d tazmert-is, tazmert n Sidi Ṛebbi. Axaṭer Sidi Ṛebbi ixleq-d igenwan d lqaɛa s wawal-is, Sidna Ɛisa Lmasiḥ ixdem aṭas n leḥwayeǧ daɣen s wawal-is, ad d-yini, ad d-iḍru. Akka a Muḥend. Ma rnu-d awal, axaṭer tettwaliḍ, awal ar daki, ḥbes. Acu tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ? Igi d-nniḍ, Aselma-nnek a Sufyan. Kya, rnu-d, efk-iyi-d yiwet latay-agi. Amek i wadda cwiya n waman? Ṣaḥa. Yiwet lqahwa, ulac wala. Tmuqleḍ acu asun warac-agi? Ṣaḥa. Mi d-thedreḍ ɣef lmuɛǧizat-agi, bɣiɣ ad d-iniɣ belli Lmasiḥ ur ixdim ara lmuɛǧizat, ixdem lmuɛǧizat timeqqranin. Kini bɣiɣ ad d-hedreɣ ɣef kra imdanen i yebɣan ad amnen s lmuɛǧizat. Ay, fehmeɣ. Tfehmeḍ? Imi lmuɛǧiza tameqqrant, déjà, d Lmasiḥ-agi i d amsellek, i lmuɛǧiza tameqqrant. Ṣaḥit, nenna-t-id di tedwilt iɛeddan, mi d-nenna aṭas, akken yenna gma Muḥend, aṭas i d-yettasen ɣef wayen kan ixeddem Lmasiḥ, mačči ɣef wayen illa Lmasiḥ. Netta, lsas n liman-nneɣ d Lmasiḥ. Ilaq ad d-nas ar Lmasiḥ. Xaṭer lmuɛǧizat ad d-asent iman-nsent. Déjà, lmuɛǧiza tamezwarut, akka d-nniḍ akka, ad leslak ṭerwiḥin-nneɣ, d lmut yemmut Sidna Ɛisa Lmasiḥ fell-aneɣ, yerna iḥya-d gar lmeytin, iɣleb lmut. Nekkni yellan, akken d-nenna, la ur nesɛi ara azal, ur nesɛi ara ccan, ur iban aniwa la nteddu, xaṭer ur neẓri ara ansi d-nekka tikwal. Netta iṣubb-d, yeǧǧa lɛaḍima seg yigenwan, iṣubb-d ar ɣur-neɣ, d tin d lmuɛǧiza tameqqrant. I ass-agi, Sidna Ɛisa Lmasiḥ mazal ixeddem, yernu lmuɛǧizat i yerna ixeddem akken zik, yerna yenna-k, ma tumnem, ma tumnem, ad txedmem akter n wayen i xedmeɣ. Tfehmem? Xaṭer kullec d liman. Lmuɛǧizat-agi, a Muḥend, ahat, walaɣ-t yesnehzay aqerru-s, yebɣa iḥar melmi ad d-yini d acu i yexdem Ṛebbi di tudert-is. Ad k-ǧǧeɣ ad taweḍ, ini-d acu d. Déjà, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ɛedda deg ubrid-agi, walaɣ-d lqahwa n Dda Qasi, kecmeɣ-d. D ṣṣeḥ, theddrem ɣef tezmert n Sidna Ɛisa, d ṣṣeḥ Sidna Ɛisa d ameqqran. Yesɛa tizmert meqqret mliḥ, mliḥ. Amin. Nwala di ddunit-agi ayen iḍerrun, ama d lehlakat, ama d lɛibad bɣan ad xedmen lmal i yiman-nsen. Mi d ṣṣeḥ, nekkni nufa-d belli ḥaca Sidna Ɛisa i izemren ad iseḥlu. Ḥaca Sidna Ɛisa Lmasiḥ i izemren ad d-issufeɣ lɣaci si lehlak. Tfehmeḍ, Arezqi? Donc, ass-agi nekkini bɣiɣ ad wen-d-iniɣ belli umneɣ Sidna Ɛisa, axaṭer déjà nekkini d amezwaru iseḥla-yi. Amin. Iseḥla-yi seg waṭṭan. Nekkini zik-nni lliɣ, xaṭer asmi k-ssneɣ keččini telliḍ mačči d amasiḥi. Voilà. Nemyussan, nemyussan, ur lliɣ ara d amasiḥi. Ttwaḍ ur ixuṣṣen, ur winat, mais toujours sɛiɣ lxuf, sɛiɣ wagi mu qqaren akk l'angoisse-agi, wagi le stress-agi. Toujours nettḥewwis la solution. Nruḥ i yimrabḍen, nruḥ ad d-neccer, nruḥ, ur anda nedda ara, nettḥewwis ccfa. Mais asmi nesla i Sidna Ɛisa, yusa-d akken ad ifk lehna i lɣaci, akken ad ifk ccfa i lɣaci, xali gummen as qqaren Sidna Ɛisa yesseḥlay ara. Nekk d yiwen unagi, Sidna Ɛisa yesseḥlay-iyi. Amin. Nekk lliɣ zik-nni, par exemple, ma heddreɣ, sqemqimeɣ. Sqemqimeɣ, ur zmireɣ ara ad kfuɣ awal. Tura ass-agi, uɣaleɣ ur sqemqimeɣ ara. Weḥd-s iruḥ, yenna-yi-d, nnan-iyi-d uxxam-nneɣ, yenna-yi-d xali, nnan-iyi-d wani yessnen. Ur sqemqimeɣ ara, lḥaǧa i d-iruḥen ar yiles-iw, issufeɣ-iyi. Iserreḥ yiles-ik, theddreḍ akken heddren medden dagi. Ass-agi tura, ilaq vraiment lɛebd i ihelken ad iḥewwes ɣef Sidna Ɛisa. Lɛebd i yesɛan ayen yesɛa, ama d aṭṭan deg yixemmimen-is, ama d aṭṭan i ṣṣeḥḥa-ines, ad iḥewwes ɣef Sidna Ɛisa, Sidna Ɛisa ad t-yesseḥlu. Xaṭer nekkini umneɣ belli yesseḥlay. D'ailleurs, ass-agi, amasiḥi, ilaq ara ad iccek, ad iccek, ad iccek, axaṭer même Sidna Ɛisa, asmi d-yusa ixeddem, am teqqareḍ, lmuɛǧizat, nekkni daɣen, ass-agi numen s-is, yefka-yaneɣ-d lqewwa, yenna-yak ad tsersem ifassen-nwen ɣef yimuḍan, ad ḥlun. Amin. Yefka-yaneɣ-d lqewwa, yenna-yak ad telḥum ɣef izerman. Yefka-yaneɣ-d lqewwa, yenna-yak ad telḥum ɣef tɣirdmawin. Ilaq nekkni ad namen s wawal n Ṛebbi. D Sidna Ɛisa i t-id-yennan, ilaq ad t-namen. Ilaq ara ad neccek, amasiḥi, ur ilaq ara ad neccek. Xaṭer ccek yettruẓu liman. Liman ileḥḥu akked l'assurance, akked ttbut, akked ttbut. Ass-agi Sidna Ɛisa mazal yesseḥlay, mazal yedder, mazal lɣaci ad ttḥewwisen ccfa, ad ttruḥun ar ttbiṭarat, ur nelli ara contre ttbiṭarat. Mais la aniha, vraiment, ilaq ad ḥewwsen Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa. Ila xali, dagi, ça fait longtemps i s-hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, ila yehlek. Hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, yerfuzi. Ak yeqqar ayagi winu, ak yeqqar nekkini, je suis bien comme ça, mi helkeɣ, mi ad ḥluɣ, aqad ṣṣwan at sbiṭar. 7 snin après, 7 snin après, xali-agi isiwel-iyi-d. Ini-ak, ayagi, vraiment bɣiɣ ad ḥluɣ, aqi la maladie-nni, lehlak-nni i yesɛa, yuɣal meqqer mliḥ. Ṭṭbib même iwala belli yebɣa ad inadem ta. Mi nniɣ-as a xali, ma tecfiḍ asmi i d-hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, est-ce que tura tebɣiḍ Tebɣiḍ a xali aṭṭan-agi tesɛiḍ akka, Allah yesṭerna, Allah ad ken-iɛenni iɛwer mliḥ. Nna-as a xali ma tebɣiḍ, iyya ad nẓall, iyya ad k-d-hedreɣ ɣef Sidna Ɛisa, amek i d-hedreɣ akken i lweqt-nni, acḥal n 7 snin akka, ini-d qebleɣ ayagi-awi. Ini-ak ẓẓall fell-i, nekkini d tagi i la dernière solution-inu. Ihi aytmaten, wwiɣ-t à l'église, nelḥeq à l'église, nẓull fell-as, nɛawed nẓull fell-as, nɛawed nẓull fell-as, netta daɣen yebɣa. Xaṭer Sidna Ɛisa iqqar-asen i lweqt-nni mi helken, iqqar-asen, est-ce que tebɣam, est-ce que tebɣiḍ ad teḥluḍ? Acu tebɣiḍ, est-ce que tebɣiḍ ad teḥluḍ déjà? Ma tebɣiḍ ad teḥluḍ. Dinna kan a xali, ini-as nekkini asmi s-nniɣ, nniɣ-as a xali ma tebɣiḍ ad teḥluḍ, ad k-yesseḥlu Sidna Ɛisa. Ini-ak bɣiɣ. Yenna-d awal-nni bɣiɣ, imar-nni, iḍer lḥaǧa ɣer ɣur-s. Tṣubb-d lḥaǧa lḥamu anda yehlek akkenni. Iba wen-d-nniɣ aytmaten, xali-agi yeḥla, yeḥla, yeḥla s yisem n Sidna Ɛisa. Mačči d nekk i t-yesseḥlan, neɣ d lɛebd, d Sidna Ɛisa i yesseḥlayen. Nsers ifassen-nneɣ akken i d-yenna Sidna Ɛisa, yeḥla xali-agi. Ihi ass-agi atan yewwi arraw-is à l'église. Yewwi arraw-is yettẓalla, yuɣal yumen s Sidna Ɛisa. Amin. Yefka tudert-is. Voilà. C'est pour ça ass-agi ad d-nhedder ɣef Sidna Ɛisa d lqawi. Ulac wi izemren ad yessekcem ccek. Ḥaca cciṭan i yessekcamen ccek. Cciṭan yessekcam ccek. Balak d lekdeb, balak mačči d wa, d netta i yesseḥlayen imuḍan, ixdem lmuɛǧizat, u mazal ixeddem lmuɛǧizat. Amin. Wagi d Ameɣlal-nneɣ, wagi d wis nettamen. Xaṭer nettamen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nettamen s Ṛebbi yeddren, Ṛebbi yettnalen, Ṛebbi iheddren, Ṛebbi isellen. D wagi d lxilaf, yeɛni, yellan gar-aneɣ, xaṭer uqbel ad namen s Sidna Ɛisa Lmasiḥ, Ṛebbi ibɛed fell-aneɣ. Ad nsel yis, mais leɛmer t-walint wallen-nneɣ. Mi ass-agi nezmer ad t-nḥemd, ad t-ncekkeṛ, imi akken i s-yenna Semɛun, ini-as zik, d Yub i s-yennan, ini-as zik selleɣ yis-k, ass-agi walant-k wallen-iw. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur t-nwala ara kan d lexyal, lameɛna nwala-t di tudert-nneɣ, nwala lfakya, nwala tazmert-is di tudert-nneɣ. Nwala akka d-nniḍ akka lmuɛǧizat-agi mačči d yiwet, mačči d snat, ad t-id-neḥku. Ma yella neḥka-d ayen kan ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ayen d-yuran di Linǧil, di tektabt-agi iqedsen, akken i k-iqqar daɣen Yuḥenna, i lukan ad neḥku yakk ayen i yexdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ulac taktabt i izemren ad tawi ayen ixdem Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu, déjà, ayen akka nesɛa akka, yeɛni, ad nesteqneɛ yis i wakken ad namen, u Sidi Ṛebbi d aḥnin, xaṭer akken mi d-tudreḍ lehlakat, ulac yuɛren ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. D acu-t lehlak zdat Sidi Ṛebbi? Ulac. D tid yesseḥyan wid yemmuten. D tid yesseḥlan wid iggugmen, i d-ldin iẓri i yiderɣalen. Yerra-yasen-d iẓri. Sidi Ṛebbi, netta yellan yeddren, ar ass-agi mazal yezmer ad ixdem lmuɛǧizat-agi. Nekkini xaṭer mi d-tudreḍ akka, semmeḥ-iyi Ibrahim, ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ awal. Melmi kan sɛiɣ xalti, iruḥ ɣer tmurt, ufiɣ-tt tehlek. Tekcem ar sbiṭar, nnan-as tesɛiḍ aman di turin, tigeẓẓal, enfin, truḥ ɣef yiwet n lḥaǧa, xaṭer teṭṭef-itt tusut, tettusu aṭas, imi tt-ṭṭfen ɣilen d la bronchite, mbeɛd nnan-as-d irkelli, ssufɣen-as-d waḥed rebɛa neɣ xemsa n lehlakat. Dɣa ṭṭfen-tt di sbiṭar, les analyses, rradyuwat, meskint ssufrint, ruḥ awi-tt ar da, ẓriḍ amek ttawil, ulac aṭas dihina, mačči sur place i yella kullec, awi-tt ar Tizi Wezzu, awi-tt ar ṭṭbib aya, awi-tt ar rradyu waya, tleḥḥu tettuɣal, meskint teqqim kter n 15 n yum di sbiṭar, ttruḥun-d, ttẓurun-d, yeɛni d ayen yelhan i xeddmen, lameɛna ma ɛedda-sen yiwet tikkelt, sseɛyan-tt meskint. Nekkini ruḥeɣ syaki, ufiɣ-tt dɣa, yufa-yi-d lḥal dinna, donc ufiɣ-tt di sbiṭar, kecmeɣ ɣur-s, nniɣ-as a xalti, usiɣ-d ad kem-ẓreɣ, ur d-usiɣ ara kan akka s ifassen d ilmawen. C'est vrai, ur d-wwiɣ ara lyaɣut neɣ ččina akka i qqaren, lameɛna wwiɣ-am-d tazmert n Lmasiḥ. Xaṭer Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-ak ad tessersem ifassen-nwen ɣef wid ihelken, ad ḥlun. Ur d-yenni ara ma yumnen ad ḥlun. Nekkini umneɣ belli ad serseɣ fell-as ifassen-iw, ad teḥlu, ad ẓẓalleɣ fell-as, ad teḥlu. Ad teqqar kan, ncallah a mmi, ncallah a mmi. Ki hedreɣ-as s ameẓẓuɣ-is akka, xaṭer ḍewwren-as-d akk medden, nekkini qerrbeɣ ɣer ɣur-s, serseɣ-as ifassen-iw akka ɣef tuyat-is, ẓẓulleɣ, tesla-d akk i tẓallit-nni, bien sûr, nniɣ-as a Sidi Ṛebbi s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ḍelbeɣ-ak-d ad tesserseḍ afus-ik, wakken ad teḥlu xalti-agi si lehlak-is. Ṭṭebbat i yeqqaren tehlek tigeẓẓal-is, tehlek turin-is, tehlek, nekkini umneɣ belli ur tehlek acemmek. Xas tehlek, umneɣ belli d ḥellu i tt-id-yusan tura kan akka. Xaṭer tenniḍ deg wawal-ik, ma tḍelbem-iyi-d lḥaǧa s liman, ad ken-id-yaweḍ. Aẓulla. Imir-nni kan yeɛǧeb-itt lḥal, tennecraḥ, tumen. Xaṭer rriɣ-as-d asirem, ki d-nniḍ akka, tifrat di Lmasiḥ kan i tella. Ulac anda nniḍen. Tefreḥ, tenna-d, ncallah, ncallah, amin, ncallah. Lameɛna ẓriɣ belli yuɣal-itt-id lferḥ. Nekkini ferḥeɣ, umneɣ. Ffɣeɣ, teqqim, terna teqqim, acu teqqim di sbiṭar, uɣaleɣ ɣer ɣur-s tikkelt nniḍen, nekkni dayen nettu. Umaniki, yeɛni mi d-uɣaleɣ, ssawleɣ-as di tilifun, axaṭer uɣaleɣ-d Fransa, ssawleɣ-as, Nniɣ-as: "Amek a xalti, mazal-ikem i sbiṭar?" Tenna-k: "Mazal-iyi." "Amek tettiliḍ?" Tenna-k: "Bien, yuɣ wara." Nniɣ-as: "Ihi, ini-as i ṭṭbib ad kem-issufeɣ. Dayen, teḥliḍ." Xaṭer teqqar, acu i d-tenna? Tenna-k: "Radyuwat-nni akk qqaren ur tehlikeḍ ara. Tikkelt tamezwarut ad d-qqaren tehlek. Tura ass-a acu tt-yuɣen?" Nniɣ-as: "Bah, ok, d ḥellu n Lmasiḥ." Ini-as Lmasiḥ yekkes akk lehlak. Amek ara yafen lehlak? C'est normal ur ttafen ara. Axaṭer iruḥ. Sidna Ɛisa Lmasiḥ d waki, yerra-yaneɣ-d asirem, yerra-yaneɣ-d tudert, yerra-yaneɣ-d ṣṣeḥḥa, yefka-yaneɣ-d lehna deg wulawen-nneɣ. Ibrahim. Ad ǧǧeɣ Ibrahim i d-yini lḥaǧa. Bien sûr. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Yerbeḥ. Teẓriḍ belli tesɛiḍ cchada nniḍen, c'est sûr. Ana ma Ibrahim. Je vais être bref, hein. Bɣiɣ kan ad d-uɣaleɣ ɣef wayen i d-yenna Muḥend. Amek ad d-iniɣ, c'est cohérent avec le chant, hein. Ih, inuseb, yeɛni, ccna-nni i d-yewwi Dda Muḥend. Ouais, c'est vraiment cohérent parce que Dda Muḥend acu d-yenna, comme quoi Sidi Rebbi, il n'est pas rancunier du tout, hein. Xas ur tebɣiḍ ara, xas tneɛleḍ-t Sidi Rebbi, hein. Xas tneɛleḍ Sidi Rebbi. Xas, yeɛni, ur tebɣiḍ mara ad tesleḍ i yisem n Sidi Rebbi. Labud, yiwwas ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-s, ad tḍelbeḍ ssmaḥ. Mačči am nekkni, on est rancunier. Ça ne sera pas. Iḍelli tregmeḍ-iyi-d, tura xaṭi. Sidi Rebbi, au contraire, amek i d-yenna Muḥend di ccna-is, ur d-iqqar ulamek. U nesɛa arebbit, c'est un Dieu de l'impossible qu'on a. Arebbit i ixeddmen ayen umi ur yezmir ad t-ixdem lɛebd. Hada yagi kan i bɣiɣ. Ṣaḥit, nekkin ad d-rnuɣ kan awal-ik, kan ad teckenṭḍeɣ deg wawal-ik, akkenni. Xaṭer zik, enfin, zik, tura, mazal medden ttnayalen Rebbi, d ṣṣeḥ, ttnayalen Rebbi, mi zeɛfen kan, mi même inconsciemment, hein. Ayɣer? Xaṭer ur t-ssinen ara, ur ssinen mačči d Rebbi n tidet, mačči d Rebbi yeddren. Ur yeɛriḍen ara leḥlawa-nni-ines, ur yeɛriḍen ara tidet-nni-ines. Akka d tidderɣelt, donc ur ssinen ara Rebbi, kra yellan, kra sen-d-iḍran, ttɣilen d Rebbi, ttɛuddun d Rebbi. Netta mačči d Rebbi n tidet, d cciṭan, yella wanda d-iddigizi, yerra iman-is d Rebbi, donc yessexṣar amdan, neɣ ireffu amdan, ttafen-d iman-nsen ttnayalen neɣ ttreggimen Rebbi. Meɛna ma tdikuvriḍ, ma tissineḍ Rebbi n tidet, illan di Lmasiḥ, illan d abrid i t-ttawin, d lmuḥal, xaṭer ad tesɛuḍ tugdi n Sidi Rebbi, k-d-yas leqder-nni n Sidi Rebbi, leqder-nni n tidet, mačči leqder-nni n lxelɛa neɣ tugdi-nni akken meḥsub d lweḥc, lameɛna d ababat n leqder. Yernu ad tferḥeḍ axaṭer ur k-yettaǧǧa ara, ad k-d-yefk lferḥ deg wul-is, deg wul-ik, yernu ad tqennɛeḍ, ad tcekkreḍ, ula ad tregmeḍ neɣ ad tneɛleḍ, d aḥemd, ad tḥemdeḍ, ad tɛebdeḍ, ad tcekkreḍ. Akka, Muḥend. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Awal-ik. D ṣṣeḥ, dagi i yella aniha cciṭan yesskiddib i lɣaci. Iqqar-asen, Ṛebbi ikreh-iken. Lɛebd i ihelken, ay iẓer, ad iẓer Ṛebbi ikreh-it, ur cikkeɣ ara ad iḥlu. Mi netta ilaq deg wul-is ad iẓer belli Ṛebbi iḥemmel-it. Ṛebbi yebɣa ad yeḥlu. Ṛebbi yebɣa ad t-iseḥlu. Une fois i d-ikcem ixemmimen n cciṭan i k-yini, awa Ṛebbi yeǧǧa-k, awa Ṛebbi ur k-iḥemmel ara. Dinna kan cciṭan yeṭṭef amkan-is. Ccfa-nni bac ad yeffeɣ, ilaq vraiment, ilaq lɛebd i ihelken, ilaq ad iẓer Ṛebbi yebɣa ad t-iseḥlu. Ṛebbi iḥemmel-it. Dɣa tella yiwet n cchada akkenni, yiwen n umɣar akkenni, wwin-t-id par, mais huwa s l'hélicoptère, parce qu'il était vraiment, yehlek mliḥ, mliḥ, yenṭer mliḥ. Ikcem l'hôpital, yeɛni, les professeurs, wagi c'est un retraité. C'est un retraité, wwin-t-id, mi leḥqen ar sbiṭar, vraiment, ṭṭebbat-nni nnan-as, ad awen-d-iniɣ, ad immet. Ad immet umɣar-agi. Nekkni, akk d-nniɣ ṣṣeḥ, lliɣ di l'église, tessiwel-iyi-d yelli-s. Yelli-s-agi tettamen s Sidna Ɛisa. Baba-s-agi ur yettamen ara. Tessiwel-iyi-d yelli-s, tenna-d, a Muḥemmed, ilaq ad nruḥ ar sbiṭar. Baba atan yenṭer, ṭṭbib yenna-d ad yemmet. Nniɣ-as, a weltma, nekkni numen s Sidna Ɛisa. Ad neẓẓal, ad neẓẓal ɣef baba-m-agi i ihelken, i d-nnan ṭṭebbat ad yemmet. Sidna Ɛisa yezmer, yezmer ad ixdem lḥaǧa, xaṭer numen belli yexdem. Nelḥeq ar sbiṭar, akk akkenni, nufa atmaten-nneɣ inselmen, nufa atmaten-nneɣ dinna imasiḥiyen. Kmaṣan, mi hwa ilḥeq ar la fin. Mi hwa as-ttcehhiden akken ixeddmen akken, ma qrib ad yemmet yiwen. Nekkni acu nexdem? Yeɛni mačči s lḥaǧa n zzux-nneɣ, neɣ s lḥaǧa n lqewwa-nneɣ. Nsers ifassen-nneɣ s yisem n Sidna Ɛisa. Nniɣ-as, amɣar-nni yeldi aqemmuc-is, yezmer ad yehder. Nniɣ-as, amɣar, est-ce que zemreɣ ad nsers ifassen-nneɣ akka fell-ak, ad nẓer anda akka ma thelkeḍ akka? I akk akken iqbel, iqbel. Iqbel, nsers ifassen-nneɣ. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ, aytmaten, d dqiqa, neffeɣ, nekfa taẓallit-nneɣ. Isiwlen-aneɣ-d, nnan-d, akk ad wen-d-yini, amɣar-agi atan yetḥeyya-d. Amɣar-agi atan yeldi-d allen-is, yefreḥ, ibeddel uqadum-is, yuɣal yennuɣ uqadum-is. Amin. Nekkini ẓriɣ, umneɣ ayen i yeḍran di dqiqa-nni. Mais après nekkini ruḥeɣ ẓriɣ-d amɣar-agi deg uxxam-is. Nniɣ-as amek i tettiliḍ a Dda Muḥ? Ini-ak jamais ẓriɣ ccɣel-agi di ddunit-iw. Nekkini ṭṭebba i d-qqaren ad temmteḍ ass-agi tura, nekkini aql-i ḥliɣ di dqiqa. Ata tura nebɣa ad nehder ɣef Sidna Ɛisa, mačči fell-aneɣ ad nehder. Ad nehder ɣef Sidna Ɛisa i yellan mazal ixeddem lecɣal. Mačči d nekkni i iǧehden di Sidna Ɛisa. D Sidna Ɛisa i iǧehden deg-neɣ. I iǧehden deg-neɣ, ini-k ruḥet ad txedmem ayen i wen-d-nniɣ. Tagi d ccahada-agi i d-yenna Arezqi. Yeɛni tazmert n Sidna Ɛisa Lmasiḥ ur teqqim ara kan di ḥellu n lehlak. Yeɛni d ayen yesɛan azal, axaṭer amdan ma ad iḥḍer tewwiḍ-d akka ṣṣeḥḥa-is, yettugad ɣef tudert-is. Sidi Ṛebbi yeẓẓel-d afus-is, yetteggar-d akka afus-is. Meɛna daɣen llant lmuɛǧizat nniḍnin yeɛnan meḥsub ayen nniḍnen di le domaine nniḍnin ma nezmer ad d-nini, ama di lexṣaṣ, ama di ssaɛa-agi n yedrimen, neɣ xaṭer nekkini daɣen jerrbeɣ-d tiswiɛin akka yuɛren akka, anda i xuṣṣen idrimen, qqareɣ ara ruḥeɣ Sidna Ɛisa, efk-iyi-d idrimen neɣ acu, lameɛna Sidi Ṛebbi taswiɛt akka rriɣ-tt-id gar ifassen-ik, llant teswiɛin zeɛma ur tezmireḍ ara ad n-tqableḍ. Sidi Ṛebbi iẓẓel-d afus-is. Kif yenna, ini-k ur tqelliqet ara ɣef wayen ara teččem d wayen ara telsem, xaṭer kul ass, chaque jour suffit sa peine, akken i qqaren, kul ass ad iḥebber ɣef yiman-is. Daɣen ttilin les miracles deg wannect-agi, xaṭer aṭas n lexṣaṣ i yettilin ama di tmura-nneɣ, timura-agi meḥsub medden msakit, llan wiyaḍ ur sɛin ara même pas acu ara ččen deg wass. Ma akken d-nni akken, ma ččan ṣṣbeḥ ur tessen ara deg tameddit, ma ččan tameddit ur tessen ara ṣṣbeḥ, llan wiyaḍ ur tessen ara la ṣṣbeḥ la tameddit. Lameɛna Sidi Ṛebbi d aḥnin, xaṭer mi d-nudder Sidi Ṛebbi neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, di sin iḥewtiwen d xemsa tḥebulin n weɣrum, issečč 5000 n yemdanen. Tikwal Sidi Ṛebbi yettẓẓel-d afus-is, seg ulac ad t-yerr yella. Ad nerwi, ad rwin akken yeqqaren, ad yerwi ṛṛuḥ-nneɣ. Ẓriɣ ara ma yella tjerrbeḍ-d kan akka déjà keččini di lexṣaṣ akkaki, matériel neɣ di lmakla. Nɛac akkagi, nɛac zik-nni, zik ma nxaṣ, asmi ur nessin ara Sidna Ɛisa, nettewḥac, nettewḥac nxaṣ, nettewḥac, mi ma akka ṭṭfen akken n stress akken, parce que am akken ma ṣṣbeḥ yiwen yeqqar azekka ad temmteḍ, ur tesɛiḍ acu ad teččeḍ. Mais asmi yessen Sidna Ɛisa, d ṣṣeḥ, jamais nettewḥac nxaṣ. Amin. Xali i iḥeṣren deg uxemmim-agi, azekka, nekk zik sɛiɣ lxuf, nniɣ-ak sɛiɣ lxuf, ma tecfiḍ mi nehder akken témoignage amezwaru, lxuf-agi seg wasmi yumnen Sidna Ɛisa, iffeɣ. Lxuf n l'avenir, lxuf n l'avenir xali t-yesɛan. Wissen acu ččeɣ, wissen acu sɛuɣ, wissen acu d-yariben. Alors asmi nufa ɣef wid n Sidna Ɛisa d-iqqar, ur ttewḥacet ara. Nekk ad iliɣ yid-wen, ama tefna ddunit, din akken cekkent ara deg wawal-nni. Cekkent ara deg wawal-nni, ufiɣ d tidet. C'est pour ça, ɛeddan, zemreɣ ad d-ɛeddiɣ si lewqat i iweɛren, mais Sidna Ɛisa ad tfuḍ. Amin. Tanemmirt a Muḥend, tanemmirt imi i ɣ-tcerkeḍ tadwilt-agi. K-ibarek Ṛebbi, ccahada-agi-inek d ayen igerrzen, d ayen yettnernun afud. Tanemmirt ula d keččini a Ibrahim. Tanemmirt. Tanemmirt i wid i ɣ-d-icerken irkelli, kunwi d-ittmuqulen, leḥbab d imawlan, leḥbab, wid ɛzizen fell-aneɣ. Lbaraka n Lmasiḥ fell-awen, ndehhet-as ad d-yas ar ɣur-wen, axaṭer Sidna Ɛisa yesɛa tazmert meqqren, d win d-yesseḥyan Laẓar illan yettriḥ 4 ayyam di tmeqbert-is. Ma Sidna Ɛisa Lmasiḥ yusa-d ar ɣur-wen ass-a, ad ken-id-yessufeɣ seg wayen i ken-iṭṭfen, si tmeqbert n lexṣaṣ, si tmeqbert n lehlak, si tmeqbert n tugdi, si tmeqbert n l'angoisse, ad wen-d-issawal s yismawen-nwen, ffɣet-d si tmeqbert-nni, akken ad tidirem i lebda yid-s. Di tikkelt nniḍen ad nuɣal ar ɣur-wen di tedwilt nniḍen, di leɛḍil ttẓallat fell-aneɣ, sslam fell-awen. Amin. Amin.